สวัสดีครับรอแป๊บหนึ่งนะจ๊ะจิรพัฒน์ครับ มาครับธรรมทัศน์ตกมาครับตินภพมาครับภูริศมาครับพรินทร์มาครับวินิธรครับไตรณพัฒน์ไตรณพัฒน์ทีทัศน์ครับนิธิโรธครับณภัทรครับดาลัยมาครับนัชนนท์มาครับ ณภัทรเลขที่7เขาบอกมาว่าเน็ตเขาเสียครับโอเคครับเก่งครับเอาใหม่ณภัทรลูกณภัทรอยู่ไหมครับ13โอเคประสิทธิ์อยู่ครับ ปณพัฒน์ธนพลครับคมคมคณิน ครับปรีชาพงศ์ครับกิติพันธ์ครับ วิพาท มาครับบุญยวัฒน์มาครับ เจตมาครับนันทเชษฐ์นันทเชษมาฐ์อยู่ไหมครับ อธิพัฒน์ มาครับ กฤตติน มาครับณภัทร ครับพัชรพล ครับ สนิรัตน์ มาครับ รุ่งระดิษฐ์ มาครับ ธีรเมธ มาครับ ภูริศ มาครับ บุญยพัฒน์ มาครับ ปารมี มาครับ ณภัทร มาครับ กิติทัศน์ มาครับ กรวิทย์ศักดิ์สอนศักดิ์สอนพิมพ์ ครับ สิริพัฒน์ ครับ โอเค
เพชรสยาม มาครับ ธนกฤษ มาครับ นรากร มาครับ ธนกฤษ มาครับผม พลกิจ พลกิจ ธนาบูรณ์ มาครับ ธนพงษ์พันธ์ ครับ ว่าภารกิจมานะครับ นะ ภารกิจมานะครับ โอเคพลวิทย์ มาครับ กมลพัฒน์พฤติพงศ์ปารพันธ์ มาครับ นัชนนท์ มาครับ โอเค ครูครับ 13 เลขที่13มานะครับ โอเค37มาไหมลูก48 49 มาครับ มาครับ 37นะโอเคครับต่อนะ ถ้าเกิดครูเดี๋ยววันนี้ครูจะให้ส่งชีทนะคะเดี๋ยวครูจะให้ส่งชีทขอตั้งแป๊บหนึ่งส่งชีทบ่ายโมงแป๊บนึงต่อจากครั้งที่แล้วมีคนตอบเข้ามาแล้วครูติดข้ององูอยู่นะลูกนะ ข้ององูนะครับข้องูเขาบอกว่าผลคูณของระยะระหว่างระยะทางจาก P ไปยังเส้นกำกับทั้งสองก็คือจุดกับเส้นใช่ไหมครับ จุดกับเส้นเนาะเราไม่รู้ว่าจุด P เป็นจุดอะไรครูให้เป็น M กับ N แล้วกันนะครับ ให้จุด P E M N ระยะทางจุดกับเส้นใช่ไหมครับ มี2เส้นเนาะใช้สูตร d เท่ากับ absolute a x 1บวก b y 1บวก c ส่วนด้วย square root a กำลังสองส่วน b กำลังสองอันนี้ใช้ระยะทางจุดกับเส้นนะเพราะฉะนั้นจากจุด P ไปเส้นแรกนะ
ก็คือ2m ใช่ไหมลูกเดี๋ยวเอาใหม่ อันนี้จัดใหม่ได้เป็น x ลบ 2y เท่ากับ0เราจะเรียง x y ใช่ไหมลูก ax บวก by บวก c แสดงว่า c ไม่มีนะครับเพราะฉะนั้น a คือ1m ลบ 2n ส่วนด้วย อันนี้คือระยะจากเส้นแรกนะ โอเค มีคนตอบครูมาแล้ว2^2 บวก1^2 อีกเส้นหนึ่งก็จะเป็น m บวก 2y 2n นะเขาบอกเอามาคูณกันใช่ไหมลูกคูณกันเลยแล้วกันนะครับ ผลคูณก็คูณกัน คูณกันได้ m^2 ใช่ไหมm^2 ลบ 4n^2 ส่วนด้วยอะไรส่วนด้วย5เขาบอก m กับ n เนี่ยเป็น p เป็นจุดบนไฮเปอร์สมการไฮเปอร์เรามีอย่างแป๊บนึงนะหาก่อนโอเคเขาบอกว่า p mn ของเราเนี่ยอยู่บน h เพราะฉะนั้นครูจะให้เป็น m^2 ส่วน8ลบ n^2 ส่วน2เท่ากับ1นะครับครูเอา4ใช่ไหมลูกโอเคครูเอา8คูณตลอดก็จะเป็น n^2 ลบ 4n^2 เท่ากับ1แสดงว่าไอ้ตัวเนี้ยได้ครูเอา8คูณตลอดขอโทษได้8เพราะฉะนั้นเราก็จะได้เป็น8ส่วน5แป๊บนึงนะถูกนะคะถูกหมดเลยก็คือ4ข้อตอบข้อ4โอเคเนาะแป๊บนึงขอจดแป๊บนึงนี่วันที่17 6/1 15 11ข้อต่อไปนะครับ ข้อต่อไปเนาะครูเลื่อนนะ ต่อไปตอบ4มั้งโอเคข้อต่อไปนะครับมีคน2คนตอบมาตอบโอเคหมายถึงว่าตอบ4แต่เป็นช้อย2ใช่ไหมโอเคข้อ16นะครับครูเลื่อนนะเขาให้ f เป็นโฟกัสที่อยู่ในควอดแรนต์ที่1ของไฮเปอร์โบลาจากไฮเปอร์โบลานี้ x เป็นบวกแสดงว่าแกนตามขวางขนานแกน x ลักษณะกราฟจะเป็นแบบนี้
จุดวงกลมที่มีจุดศูนย์กลางอยู่ที่ F อยู่ที่ F ขอวาดรูปคร่าวๆแล้วกันนะครับจากสิ่งที่โจทย์ให้มาครูจะได้ประมาณนี้จุดศูนย์กลางคือจุด02เห็นไหม02เราเอามาจากไหนเอามาจากสมการนะ a กำลังสองได้9นะ a กำลังสองเป็น9 a กำลังสองเท่ากับ9แปลว่า a เป็น3 b กำลังสองเท่ากับ16แสดงว่า b เป็น4 2ตัวนี้สรุปว่า c เท่ากับ5เพราะฉะนั้นหาโฟกัสได้ก็คือ52กับ-52เขาบอกว่าจุด F อยู่ในควอดแรนต์ที่1เป็นโฟกัสที่อยู่ในควอดแรนต์ที่1แสดงว่าจุดนี้คือจุด F นะครับควอดแรนต์1ต้องเป็นบวกทั้งคู่เราได้ F มาละเขาบอกว่าสัมผัสกับสมการเส้นกำกับทั้งสองของไฮเปอร์โบลาสัมผัสกับสมการเส้นกำกับสมการเส้นกำกับก็น่าจะตรงมากประมาณนี้นะคะแสดงว่าวงกลมเนี้ยมันจะสัมผัสประมาณอย่างนี้เนาะถ้าครูวาดคร่าวๆวงกลมจะเดี๋ยวมันก็กลมเพราะฉะนั้นสัมผัสใช่ไหมลูกสัมผัสแสดงว่ามันต้องตั้งฉากเนาะว่ามันไม่สัมผัสไม่เป็นไรซึ่งสมการเส้นสัมผัสสมการเส้นกำกับหาได้ไหมได้สมการเส้นกำกับอันนี้คือของไฮเปอร์นะก็คือy ลบ2เท่ากับ m ก็คือ b ส่วน a บวกลบในที่นี้ถ้าเป็นตามนี้ก็จะกลายเป็น b ส่วน a นะครับ b คือ4 a คือ3แล้วก็ x ลบ0จุดศูนย์กลางเนาะเพราะฉะนั้นมันมี2สมการใช่ไหมลูกครูจัดใหม่ 3y ลบ6เท่ากับบวกลบ 4x เนาะก็จะได้ 4x บวก 3y ลบ6เท่ากับ0กับ 4x ลบ 3y บวก6เท่ากับ0มี2สมการนี้ก็แสดงว่าเขาไม่หาอะไรรัศมีใช่ไหมลูกจริงๆแล้วรัศมีเรียนอันนี้คือรัศมีใช่ไหมเรียนจะหาของเส้นไหนก็ได้นะคะก็คือจุดกับเส้นใช่ไหมรัศมีเท่ากับระยะทางจุดกับเส้นเพราะฉะนั้นรัศมีจะเท่ากับ4ใช่ไหมลูก4คูณ5บวก3คูณ2ลบ6แล้วแต่นักเรียนจะเลือกว่าจะเอาจุดเส้นนี้กับจุดนี้ก็ได้หรือเส้นนี้กับจุดเดียวกันนะครับส่วนด้วย square root 4 กำลัง 2 บวก 3 กำลัง 2จะเท่ากับ20ใช่ไหม20ส่วน5ตอบ4เนาะไม่ยากจ้ะขอจดชื่อแป๊บหนึ่งนะคะระหว่างที่เรียนจดเนาะ
x 15ทำไม43จะไปไหน43จะไปไหนไม่ยากนะคะ อย่างที่บอกจริงๆแล้วเรื่องค่าตัดกลวยเลขาเนี่ยไม่ยากหรอกแต่ว่านักเรียนต้องจำสูตรนะลูกนะต้องจำให้ได้ว่า ถ้าเป็นสมการเนี้ย สมการเป็นยังไงแพทเทิร์นอะไรบอกอะไรได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะ15 30 15 10 4 41 9 38 18 43กินข้าวเที่ยงอะไรมาครับข้อต่อไปมีคนตอบเข้ามาแล้วอยากรู้ใช่ไหมเดี๋ยวครูจะบอกให้ฟังข้าวเที่ยงที่โรงเรียนเป็นน้ำพริกลงเรือ แต่ว่าครูไม่กินครูเลยกินผัดไทยลูกโอเค CS 28 15 51โอเคนะครูเลื่อนนะครับ ในหน้าถัดไปเนาะอีก2ข้ออย่างนี้ครูจะให้ส่งชีทนะลูกนะครูเลื่อนนะครับเขาบอกว่าในระบบพิกัดฉากที่มี O เป็นจุดกำเนิดวงรีวงหนึ่งมีสมการเป็นให้สมการวงรีมา วงรีอย่างนี้เลขเยอะเห็นไหม โอเคนักเรียนฟังนะครับใครทำมาแล้วก็ไม่เป็นไรเนาะมาดูตามครูไป วิธีการเรียนครูอาจจะต่างกันก็ได้นะ แล้วแต่อย่างที่ครูบอกว่าโจทย์ข้อหนึ่งสามารถทำได้มากกว่า1วิธีนะลูกเนาะสมการนี้นะครับ เลขเยอะอยู่ใต้ y แสดงว่าเป็นวงรีแนวตั้งเนาะเป็นวงรีแนวตั้งนะครับF1 และ F2 เป็นจุดโฟกัสของวงรีรูปนี้ โดยที่ OF1 มากกว่า OF2 แล้วระยะทางจากจุด F2 ไปยังเส้นตรงที่ผ่านจุดและ 0.5 เท่ากับข้อใดหาโฟกัสก่อนแล้วกันนะครับสำหรับข้อนี้เนาะเราจะได้ a กำลัง2เท่ากับ25วงรี a กำลัง2 25แสดงว่า a เป็น5 b กำลัง2เท่ากับ9 b คือ3เพราะฉะนั้น c จะเท่ากับ4สำหรับวงรี a เยอะที่สุดนะลูกเนาะ a เยอะสุดนะครับจุดศูนย์กลางของวงรี จุดศูนย์กลางคือจุด35เพราะฉะนั้นโฟกัสคืออะไรลูก เป็นแนวตั้งเนาะวงรีตั้งนะครับ เป็นแนวตั้งเพราะฉะนั้นค่า y เปลี่ยนเพราะฉะนั้นโฟกัสคือโฟกัสค่า y เปลี่ยนบวกไป4ก็เป็น9ใช่ไหมลูก39กับ31 39กับ31
OF OF หนึ่งมากกว่า OF สอง OF ก็คือนะถ้าเรียนดูอย่างนี้แสดงว่าไหนคือ F หนึ่งไหนคือ F สองลูกบอกคุณหน่อยก็ OF หนึ่งมากกว่า OF สองแสดงว่าอันนี้คือ F หนึ่งใช่ไหมลูกอันนี้คือ F สองถูกไหมจาก00มา39ก็ต้องไกลกว่า31เนาะนะครับเขาถามว่าอะไรและระยะทางจากจุด F สองไปยังเส้นตรงที่ผ่านจุด F หนึ่งเพราะฉะนั้นครูหาสมการหาสมการเส้นตรงที่ผ่านจุด F หนึ่งกับ05ขั้นแรกหาความชันก่อนความชันก็คือ9 ลบ 5ส่วนด้วย3 ลบ 0 4 ส่วน 3เพราะฉะนั้นสมการเส้นตรงy ลบ 5เท่ากับ4 ส่วน 3 x ก็เป็น 3y ลบ 15เท่ากับ 4x ก็จะเป็น 4x ลบ 3y บวก 15เท่ากับ 0เขาต้องการหาระยะจาก f 2ถูกไหมก็จะให้เป็น d เท่ากับ f 2คือจุด31ก็4คูณ3ลบ3คูณ1บวก15ส่วนด้วย square root ใช่ไหมลูก4กำลัง2บวก3กำลัง2คิดเลขมา12ลบ3ได้9บวก15เป็น24ใช่ไหมลูกตอบข้อ5นะคะตอบข้อ5เนาะให้เราจดแป๊บหนึ่งขอจดชื่อ15 x 14 4 3 9 4 3 17 10 40 10นักเรียนระหว่างที่รอนักเรียนสามารถไปโหลดชีทชุดใหม่ได้แล้วนะครับใน Classroom เนาะครูลงชีทชุดใหม่ไปให้แล้วครับเป็นExplog ไม่ยากนะครับ Explog ง่ายๆลูก Explog นะต่อไปตอบมีคนตอบแล้วต่อไปตอบคุณเลื่อนนะลูกนะข้อสุดท้ายของเรื่องนี้นะครับโอเคเขาบอกว่าให้ S เป็นไฮเปอร์โบลาที่มีสมการเป็นสมการนี้ E เป็นวงรีที่มีจุดโฟกัสจุดยอดอยู่ที่จุดโฟกัสความเยื้องศูนย์กลางเท่ากับ1 ส่วนรูท 5
ความเยื้องศูนย์กลางเท่ากับ1 ส่วนรูท 5โอเคนะตอบมาแล้วเพราะฉะนั้นนะครับข้อนี้เนาะครูขอจัดสมการลูกนะจัดสมการหน่อยเพื่อหาโฟกัสก็จะเป็น9อันนี้ไฮเปอร์เนาะ9 x กำลัง2ลบ8ใช่ไหม9 8 72เว้นที่ลบ16 y กำลัง2ลบกลายเป็นบวก2เท่ากับ16อันนี้เรียนก็บวก4ใช่ไหมลูกอันนี้ก็บวก9กับ4กำลัง2ส่วนตัวนี้ก็บวก1ก็จะเป็นลบ16จากนั้นนะครับยุบเนาะนี่จะกลายเป็น 9x ลบ4กำลัง2ลบกับ16 y บวก1กำลัง2ส่วนอันนี้ก็เป็น9กับ4กำลัง2ก็หารตลอดตัดได้ตัดอันนี้ก็จะเหลือ x ลบ4กำลัง2ส่วนด้วย4กำลัง2ก็คือ16ถูกไหมลบกับ y บวก1กำลัง2ส่วนด้วย3กำลัง2เท่ากับ1เพราะฉะนั้น x เป็นบวกแสดงว่าเป็นไฮเปอร์โบลาแกนตามขวางขนานแกน x นะครับ a กำลัง2เท่ากับ4กำลัง2เพราะฉะนั้น a เท่ากับ4 b กำลัง2เท่ากับ3กำลัง2เพราะฉะนั้น b เท่ากับ3ค่า c เท่ากับ5ไฮเปอร์ c ยาวสุดโจทย์บอกว่าถ้า e เป็นวงรีที่มีจุดยอดอยู่ที่จุดโฟกัสของไฮเปอร์เพราะฉะนั้นครูหาวาดรูปเลยก็ได้ครับช่างเรียนวาดรูปมันก็จะประมาณนี้ตรงด้วยจุดศูนย์กลางอยู่ที่4ลบ1โฟกัสก็บวกไป5ใช่ไหมลูกบวกไป5มันก็เป็น9ลบ1ลบ1ลบ1เขาบอกว่าโฟกัสเป็นจุดยอดของวงรีก็เลยได้วงรีแสดงว่าใช้จุดศูนย์กลางร่วมกันมีความเยื้องศูนย์กลางเพราะฉะนั้นวงรีนะวงรี e คือวงรีก็จะได้ a เท่ากับ5นะความเยื้องศูนย์กลางความเยื้องศูนย์กลางเท่ากับ c ส่วน a ใช่ไหม c ส่วน a ก็จะเท่ากับ c ส่วน5ซึ่งเขาบอกว่าเท่ากับ1ส่วนรูท5ก็จะได้ว่า c เท่ากับ5ส่วนรูท5เท่ากับเท่าไหร่รูท5คูณได้รูท5 c เท่ากับรูท5นะครับเมื่อ c เป็นรูท5 b เป็นอะไรถ้า c เป็นรูท5เพราะฉะนั้น b กำลัง2ก็เท่ากับ a กำลัง2ลบ c กำลัง2ได้20สมการวงรีคือ x ลบ4ส่วนด้วย a คือ
บวก y บวก1ส่วนด้วย b ตอบข้ออันนี้เป็น25เลยตอบข้อ3นะครับโอเคเนาะใครเสร็จแล้วสามารถส่งได้เลยนะคะครูให้ส่งชีทชุดนี้ทั้งชุดเลยนะระหว่างนี้นักเรียนไปคิดว่าน่าจะโหลดไปแล้วเนาะมีคนตอบข้อต่อไปละครูจะขึ้นชุดใหม่นะครับครูให้เวลา2 นาทีในการเตรียมชีทนะลูกนะส่งเพราะว่าครูให้ส่งชีทวันนี้นะครับสำหรับชุดนี้นะครับชุดนี้แต่ว่าครูจะสอนชุดใหม่ด้วยเลยโอเคนะถ้าใครเสร็จแล้วเรียนดูก่อนได้เลยนะลูกนะสำหรับ Explog สำหรับ Explog ขอปิ้นแป๊บหนึ่งโอเคได้เลยลูกโอเคมีคนตอบมาแล้วเดี๋ยวให้เวลาเพื่อนปริ้นชีทแป๊บหนึ่งนะคะระหว่างนี้ใครจะส่งชีทก็ได้เลยนะครับสำหรับภาคตัดกลวยเนาะผมไม่ให้เพื่อนปริ้นครูรอแป๊บหนึ่งแล้วกันนะครับครูขึ้นบทใหม่นะครับเนาะสำหรับเรื่องใหม่สำหรับ Explog นะครับโอเคเนาะมีคนตอบครูมาละ2-3 คนแป๊บหนึ่งนะครับโอเคระหว่างนี้ใครจะส่งงานก็ส่งได้เลยนะลูกนะรบกวนนักเรียนเข้าไปเช็คงานเดิมด้วยนะลูกนะมีบางคนยังไม่ส่งเนาะรบกวนนักเรียนเข้าไปเช็คงานเดิมด้วยนะคะว่าตัวเองยังไม่ส่งอะไรนะครูเห็นครั้งที่แล้วมีคนไม่ส่งตั้ง5 คนเนี่ยนะครับรบกวนเข้าไปเช็คด้วยลูกเนาะโอเคนะครับโอเคอันนี้เป็นปีล่าสุดนะครับปี64เนาะข้อ30นะครับเขาให้เรียนหา x ที่น้อยที่สุด
ที่เป็นคำตอบของสมการนี้แสดงว่าอันเนี้ยเขาให้เป็นแบบเติมคำตอบเนาะจากก้อนนี้นะลูกเนาะจัดหน่อยอันนี้จัดได้ สมบัติของล็อกก็คือล็อกเศษส่วนเปลี่ยนเป็นลบใช่ไหมลูกเพราะฉะนั้นครูจะเปลี่ยนนะอันนี้ก็เขียนเหมือนเดิม2ล็อก x ฐาน3ลบ4ส่วนด้วยล็อก x ฐาน3ลบล็อก9ฐาน3เท่ากับอันนี้7กำลังดันมาไว้ข้างหน้าใช่ไหมก็จะเป็น7ล็อก x ฐาน3ลบ1ส่วนอันนี้กลับได้ ถ้าเรียนกับเศษเป็นส่วนตรงเนี้ยมันจะสลับที่กันเพราะฉะนั้นครูลืมมองเพราะฉะนั้นครูก็จะกลับเป็นล็อก x ฐาน3กำลัง2นะครับก้อนนี้เนาะได้2ถูกไหมล็อก9ก็คือ3กำลัง2ดัน2ไปข้างหน้าก็จะกลายเป็น2ล็อก3ฐาน3จากนั้นครูจะให้นะครับให้เป็นตัวแปรแล้วกันให้ a เท่ากับล็อก x ฐาน3เลยก็จะได้เป็น 2a ลบ4ส่วนด้วยแล้วแต่วิธีการไหนครูบอกว่าอาจจะมีวิธีที่แตกต่างจากครูก็ได้นะครับก็จะกลายเป็น a ลบ2ได้2เนาะอันนี้ได้2นะเท่ากับ7a ลบ a กำลัง2ลบ8ใช่ไหมจากนั้นจัดสมการใช่ไหมลูกอันนี้ดึง2ออกใช่ไหม2ก็เป็น a ลบ2ตัดกันไหมตัดก็จะเหลือแค่2เท่ากับ7a ลบ a กำลัง2ลบ8ย้ายข้างก็จะเป็น a กำลัง2ลบ 7a บวก10ใช่ไหมลูก a ลบ5กับ a ลบ2เพราะฉะนั้น a เท่ากับ5และ2 a คืออะไร a คือล็อก x ฐาน3กับล็อก x ฐาน3เท่ากับ2อันนี้เหมือนดันไปใช่ไหมลูกดันไปก็เป็น x เท่ากับ3กำลัง5กับ x เท่ากับ3กำลัง2เพราะฉะนั้น3กำลัง5ได้2 4 3กำลัง2เป็น9เขาถามตัวที่เดี๋ยวนะครูผิดอะไรเนี่ยอ๋อ ลืมว่า x ห้ามเป็นอะไรนะครับแป๊บหนึ่งนะลืมเช็คโอเคลืมเช็คคำตอบเงื่อนไขนิดนึงนะครับตรงนี้เนาะ a เป็น2ได้ไหมลืมเงื่อนไขนะครับอันนี้ a ต้องไม่เป็น2เพราะว่าถ้า a เป็น2ลบ2ได้0หาค่าไม่ได้นะครับหาค่าไม่ได้เพราะฉะนั้นกูลืมตัดอันนี้ก็ไม่เอาใช่ไหมลูกตัดไปแล้วโอเค
จ้าจ้าเอเป็นครูฝ่ายอาคารสถานที่เนาะจ้าเพราะฉะนั้นก็เลยตอบมันเหลือตัวเดียวก็ตอบตัวนั้นตัวเดียวนะครับคือตอบตัวนี้ลืมเช็คเงื่อนไขนะเดี๋ยวเนาะข้อต่อไปคุณตอบมาละโอเค39413633อีกหนึ่งข้อแล้วกันนะครับข้อที่5 ปี 63อันนี้ก็ไม่ยากลูกทำฐานให้เท่ากันเนาะ แป๊บ อะไรนะแป๊บหนึ่งครับ โอเค297238เสร็จแล้วเนาะเสร็จยังเอ่ย32 30 42 2 10 42โอเคครูเลื่อนนะลูกนะขอสุดหมดเวลาแล้วแต่ไม่เป็นไรข้อนี้ไม่ยากใช่ไหมลูกอันนี้ก็เป็นละ4เขียนทีละขั้นก็ได้2 กำลัง 2เท่ากับล็อก40ลบอันนี้ดันไปเป็น1/2 1/2ดันมาหา25ก็จะได้ล็อกใช่ไหมลูกก็จะกลายเป็น40/5ได้8ก็คือ2 กำลัง 3ตอบ3โอเคครับอย่าลืมส่งชีทอยู่เถิดโอเคพอแล้วโอเคเพราะฉะนั้นนะคะอย่าลืมนะส่งชีทลูกนะถึงบ่ายโมงไม่เกิน25นะครับส่งชีทชุดที่แล้วนะโอเคครับเดี๋ยวเจอกันต่อไปวันศุกร์นะสวัสดีครับสวัสดีครับต่อไปตอบโอเคสวัสดีครับเจอกันวันศุกร์เนาะ
ทุกคนครับ ขออภัยที่มาเร็วนิดนึงฮะเพราะว่าเรื่องวันนี้ข้อมูลมันเยอะนิดนึงครับมิสเตอร์วีเจเตรียมข้อมูลไว้ให้เราเยอะมาก ดังนั้นเนี่ยอยากให้ตั้งใจฟังกันให้ดีๆนะครับ เพราะว่าวันนี้เนี่ยเราจะได้เห็นข้อมูลประเทศตัวอย่างหนึ่งประเทศหลักๆ คืออเมริกานะครับ แล้วเราก็จะเห็นข้อมูลโดยภาพรวมของอีกหลายๆประเทศ ดังนั้นเนี่ยก็ตั้งใจดูนิดนึงนะครับแล้ววันนี้เนี่ยมิสเตอร์วีเจเขาจะวิเคราะห์ให้เยอะหน่อยดังนั้นคือช่วยกันคิดช่วยกันตอบนะครับช่วยกันคิดช่วยกันตอบ48 49นี่คือลาหรือหายครับกมลพัฒน์กับพฤทธิพงศ์มีใครทราบไหมฮะเพราะถ้าไม่งั้นคือวันนี้ไม่มีใครหายไปไหนเลยไม่มีใครทราบโอเคครับไม่ว่ากันฮะโอเคงั้นก็ฝากบอกเฮียแก2 คนด้วยนะครับว่าแกได้อีกแค่ครั้งหนึ่งนะฮะไม่งั้นคือไม่สามารถหลีกเลี่ยงให้มส.ได้จริงเพราะว่าเทอมนี้เราเรียนกันอยู่แค่ประมาณ10ไม่กี่ครั้งเองครับประมาณ14ครั้งแค่นั้นเองดังนั้นก็คือฝากบอกเพื่อนนิดนึงนะครับถ้าไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวจะมส.วิชานี้ยาวไม่ใช่เรื่องใช่ราวโอเคงั้นก็ไม่มีอะไรนะครับอาทิตย์นี้จะเป็นเรื่องของเป้าหมายที่1 ถึง 5เนาะเป้าหมายที่1 ถึง 5นะครับเราจะมีตัวอย่างของอเมริกาเป็นหลักนะครับแล้วก็จะมีเรื่องราวข้อมูลในด้านต่างๆที่เกี่ยวข้องกับเป้าหมายนั้นเนี่ยให้พวกเราได้เห็นกันนะครับแล้วก็ผมขออภัยครับซึ่งไม่ได้เอา PowerPoint 2 นั้นขึ้นให้สักทีนึงเดี๋ยวเอาขึ้นพร้อมกันแบบนี้นะครับแล้วก็อาทิตย์หน้านะครับจะเป็นเป้าหมายที่1 ถึง 5เจาะของประเทศไทยนะครับโอเคก็วันนี้ก็ลองเก็บภาพไปครับเพราะว่าอาทิตย์หน้าเนี่ยมันจะมีงานให้พวกเราทำในห้องซึ่งถ้าพวกเราตั้งใจฟังตั้งใจดูคาบนี้แล้วก็ไปถึงคาบหน้าเนี่ยไองานที่พวกเราจะต้องทำท้ายคาบอาทิตย์หน้าเนี่ยมันจะง่ายมากแล้วมันจะเสร็จเร็วมากนะครับโอเคสู้ๆครับทุกคน Sorry. Thank you. I didn't see that. I didn't check. Okay, can all of you see? Absolutely, yes. Okay, fine. So I am going to be a little faster because there's quite a lot. I will go faster, but I will try my best to make it clear and easy. Okay, one by one, I will add some data into this. So we will look at the data and also we will try to reason out, try to make some comparisons. Okay, and see. See this data, what you see on the screen right now is basically the data of one particular country, US, because we will take America as a case study and we will try to compare that with the rest of the world, because always we look at America for everything, every data. Everybody goes only to the American data. Then
they compare that data with the rest of the world. So I'm going to give you some little bit information about what happens in America. Then we will see what happens in the rest of the world. Next week, we will compare that with the data about Thailand. Okay, so that will be much easier for you. Okay, see that 1 in 7 people in the US currently live at or below the US poverty line. US poverty line. Okay, it doesn't say world poverty line. But even if you say US poverty line, it is still poverty because the cost of living in America is much higher than you compare with other countries of the world. So with the living standards of America, with the cost of living of America, you can easily tell it is not easy to survive in that country because of its cost of living. Okay, so let us keep that in mind. So that also will be considered as poverty. Now, when you say 1 in 7 people in the US are in below poverty, which means approximately 50 million, okay, 50 million people are in dire poverty. Then come to the next one. Over 149 million Americans are currently living in poverty or on the brink, which means the borderline. So you can add these two and put it to one number, make it as 150 million. So 150 million Americans are either living in the borderline, okay, not high, not just at the brink of the poverty line. And in that 150 million, 50 million are way below the poverty line, which means 50 million people in America don't get access to food every day, don't have a place to live on their own, they don't have access to some of the basic facilities. Okay, so that is the idea. Now, why we look at America? Because we always compare the data from the rest of the world directing towards America. That is why we have this data. Now, let us go here. You see this map? This map basically gives the hunger index. Now, I have a question for you. If you are in poverty, definitely you need food to eat. Now, what is the policy the governments of these countries have to feed their population? Now, here in America, there is no much data available. There is no data available for America. That is surprising. Canada, not available. Australia, not available. Europe, not available. And Northern Europe, not available. And it is available for the rest of the world. Now, why you don't get this information, or you can say why you don't get the critical information about European countries and especially America? Let us take, for example, talk about Europe. Most of the countries in Europe are well-to-do. They have very good policies, very good law for the benefit of their population. Okay, fine. Australia, okay, fine. Now, just now we saw the data of America. 50 million people are in poverty. But none of the news channels talk about that. They don't talk about poverty in America. They don't talk about poor people living in America, but they talk about the rest of the world. Now I'm going straight to one more country because this is going to give us some very interesting insights about this study. Look at this country, India, orange, which means it is much higher level. Okay, orange. It is not red yet, but it is orange, which means the poverty is quite high. If you put that in numbers, India's population is approximately 1.4 billion, or you can say 1,400 million. From this 1,400 million, approximately 200 million people are living in poverty. 200 million. So what these 200 million people do? They do something to live. So most of the people choose to beg. If you go to some of the big cities in India, you will see people on the street begging. Now, why they beg? Because they find it that's the only easiest way to earn some money or get some money or
look for living. Okay, so you'll see a lot of beggars in the streets, big cities in India. Now I'm going to tell you a story. Not story, it is a true incident which happened. It was in the newspaper, and I am going to share that information with you. Okay, before I share this information, just want to make sure that all of you are listening. If all of you are listening, can you just raise your hand on the screen? Let me see. Quickly raise your hand. Let me see if all of you are listening and if all of you are in the class. Can I see? Okay, I see only 2, 3 hands, 4, 5 hands, 6, 7, 8. Okay, good. At least I see 50% of the class. Fine. Now listen to this information, okay? See, this country is a very interesting country, India. Now I'm going to give you some very interesting data. Okay, it is coming next. First, I will begin with this true incident. In the year 2011, there were two young men from the city of Bombay. Today it is called Mumbai. It is the commercial capital of India. A very important place. A lot of business takes place in the city. Two men, young men from this city, every year they go to Mecca. I hope you know what is Mecca. Mecca is a city in Saudi Arabia, and every year Muslims go to this place for Hajj pilgrimage. Means Muslims, when they go to this place, to Mecca, they believe that they will go to heaven. So they all go, most of the Muslims, every year. So these two young men also go there every year to Mecca. Now, they used to go every year, almost they have been going there for 10 years. So you can go there only 2 months in a year. But people who visit these places, they go for 2 or 3 days and they come back. Once they finish their worship, they come back. But these two men, they stay there for 2 months. So what do they do? How do they manage the expenses? How they have money? And nobody knew about it. So what they were doing was, they were sitting right there in the front and they were begging. Now, what people will think, whoever comes to Mecca, mostly rich people come there. They see the beggars on the roadside, so they feel very sorry and they give them money. And they give big money. So they collect from morning till evening, they sit and beg, collect all the money, then come back, and they were quietly staying in some place nobody knew. This was going on for years, year after year after year. Suddenly, when the immigration authorities, when they found out these two names are coming every year and they are very young, they wanted to find out what they're doing. So when they found out, they saw that they were begging, and immediately they arrested them. They took them back to the immigration office. When they inquired, they found out they were begging there for almost every year. They were coming and begging, and they sent the information to the Indian authorities, and they also found out they were making a lot of money in begging. So they deported them, and when they landed, the Indian police arrested them from the airport. You know what they found? When they arrested them and started investigating, they found these two young men, multi-millionaires just by begging. It became a very big news. It was in the newspaper. Okay? Now, why I'm telling this incident is, people find begging so easy, and there is big money in that. That is the key. So the moral of the story is, if you want to become rich, go and beg. You will become millionaire very easily without working. Now, imagine if a country with a population of 200 million, okay, from the total population of 1,400 million, 200 million people are living in poverty, and
they have no choice. They try to find the easiest way to live, and the most easiest way is to beg. Okay? Now, there are so many cases like this. Now, I'm going to go to the next data. I'm not going to give the information about all the countries. Okay? This is only a case study. The remaining you can find out. Sub-Saharan region. Yes, it is hot, dry area, no food, no crops, nothing. So, yes, we can understand there is problem. So, there are many countries around the world. Now, look at this. Which country has the best soil? Now, see this list. Bangladesh, Denmark, Ukraine, Moldova, India, Hungary, Rwanda, Comoros, Togo, and Gambia. Now, I'm going to the next data, okay? Countries that produce the most food. There are 4 countries in the world which produces large amount of food. China, India, US, and Brazil. Okay, China is number 1. After China, India is number 2. Third one is America. Then fourth one is Brazil. These 4 countries produce lot of food in the world. Now, my question is again coming to India, because that is a case study country. This country is the world's second largest food producer, and it is orange in color for its poverty index. Around 200 million people are living in poverty. Now the question comes, where does the food go? That is the question. Where does the food go? Since it is the second largest food producer in the world, where does the food go? Real question to ask. Somewhere there is a problem. Somewhere some corruption is taking place. Maybe by numbers it may look big, but definitely they are not living in dire poverty. They are living in a situation where they want to take the benefits of the government. Most of them. I'm not telling everybody, most of them. Okay? That is possible. Now coming to China. China, being as the number 1 food producer in the world, can you believe if I tell you a data, you will be shocked. China has only, you know what percent of arable land? Look at this map. Look at this country, China, big land. But 90% of the population are living only in the eastern region. How many percent? 90%. 90% of the Chinese people are living only in this region. And in the central and the western, nobody is there. The remaining 10% of population are living in this region. Okay? Remaining 10%. 90% live here. Why 90% live there? Because that is the only place where resources are available. Water, land, etc. And China has only 17%, 17% of arable land. What is arable land? Arable land means only 17% of the land is good for growing crops. The remaining, how many? 83% of the land is useless. Either it is desert, cold desert, or Rocky Mountains or something. There is no soil for growing the crops. 17%. With only 17% of land, I mean good agricultural soil, they can grow food, and they come to the number 1 spot, the highest and the largest food producers in the world. Unbelievable, amazing. We can say communist government, very strict, so they force everything under the strict law, fine, okay. So what? Still they grow. Now the next question is, I will just plainly tell, if I ask you a question, okay, simple question, please answer me for the question. How many of you will buy food from China? Just say simple answer, yes or no. How many of you will buy food or import food from China? Okay, somebody answered, not me. Anyone? Come on, quick. Less likely. Okay, quick. Come on, let me see the response. I want to see how many people will be willing to buy. Okay, I want to see only that. Come on.
Let me see the answers quick. Okay, prefer EU food more. Okay. Okay, so basically 90% your answer would be no. Why? Because you don't trust. Why you don't trust? Because we don't know how they grow the food. We know, but we can't see. Okay, all complete chemical based. Okay, completely chemical based food. A lot of fertilizers. So many artificial methods of growing, which is not organic. So it is dangerous. Everybody knows. So in that way, Chinese, they have no choice but to do something to increase the food production by using any kind of artificial methods. Okay, so that's an easy answer. So I don't want to do a case study on this, but this country, the second largest food producer, India, being the second largest, Indian government is very strict on using fertilizers in the farmland. Very careful, very strict on that. Maybe there are some places, some malpractices can take place, but mostly the government is very strict on its food production. So the reason why this country's poverty is very high is because, number one, because it is a democratic nation, they cannot enforce very strict law on the citizens, number one. Number two, corruption. Very high percentage of corruption among the government officials. So those are the reasons I can give you. And America, this data is not available, but America is one of the largest food producers, no doubt. So American government has a system. If you don't have food, they will give you some kind of help through the Social Security, so you can have food to eat every month. Okay, so that is okay. The strict law enforcement in America helps people to live by getting some food. But basically, if they don't get food or help from the government, they are in a very dangerous situation. American life is very difficult. Why it is difficult? I will put in one sentence very easily. If you earn $1,000 in a month, you will pay half of that money only for tax and insurance, etc. Half of your money will go back to the government or into the system. That is American law. That is why people cannot really survive. The remaining 50%, you have to pay the mortgage and, food, everything. There is no money, no saving. Americans have very, very less saving if you want to compare with any country in the world. Do you know what is the per capita saving of America? Just 2%, very less. That is why people, if they lose a job, immediately they come to the street, they suffer because they don't have savings. So I can give you so many examples. I'll move to the next one, okay? Next one is zero hunger. Now I showed you the map, hunger index, right? That is the map you saw, hunger index. Now come to some of this. Nearly 50 million people in the US, or 1 in 6, suffer from hunger. I saw that already. They are living below poverty line, which means cost of living is difficult in America. The commodities are very expensive. In America, hardly there is only 2% of very rich people, maybe another 5% of average higher middle class. The rest of the population, 90% of Americans are living with real challenge. Okay, so don't think that just because America is a great country, you see in the television, you see about America's military and the leader and the president, don't think that people are living comfortably. It is not like that. America, this is a formula. America is rich, but Americans are poor. Then if you want to do the comparative study, India is poor, but Indians are rich. You see, comparative study. So I can give two examples on two sides, two corners. Okay, very easy to study. Then the rest of the countries come in that average scale, okay? Average scale because of many reasons. Next class, you will get that data also. Then good health and well-being. How many of you know that Americans are spending the highest in the world for medical care? Do you know that one? 70%, 70% of Americans
are under serious health care. So when you say 70% of Americans are depending on medicines to survive, to live, what does it mean? Can somebody tell? What does it mean? Let me see if you can give a good answer. 70% of Americans, they are living under medication or medical help or medical care. Okay, somebody said more advancement. Any other? Said more. We are talking about medical care, okay? Only medical care, only in that. More advancement. Any other answer? If 70% of the America's population are USA do not have universal health care. No, I'm just talking general, simple question. 70% of Americans need medicines to live. Okay? They cannot live without medicine. So what does it mean? What do you understand from that? Many reasons. You said obesity. I'm telling about many reasons. So many different types of problems, right? Okay, the answer is very simple. When you say a country with a population of 350 million, almost 70%, which is approximately 280 million people are living under medical care, it means America is a sick nation. 70% of Americans are living with disease. That is the easiest answer. Okay? Now, coming to the next data. Look at this. Top 10 medical producers in the world. 2021 data. This is the updated one. Germany, number 1. Top medical care supplier. Germany, number 1. Second is Switzerland. No data available, but they're second. Belgium, third. Now, all these three are in Europe. Fourth one is India. Now, India is also the world's largest vaccine producer. India supplies 50% of the vaccines to the world. Then the remaining 50% is produced by other countries, which makes India as the largest producers of vaccine and the fourth largest in the world for any kind of medicines or medical supplies is produced there, and they export to many countries. Now, when you have these countries, you see where is America? America is coming in number 7. And the remaining all are in Europe. Only one country is the Asian one, India. Now, the next question is, why not China? China is very powerful. Okay, they have a lot of big military system, everything, but why they are not advanced in science, especially medical science? What is the reason? Anyone? Come on, quick answer. We are learning the data. China is powerful. Okay, they are the world largest food producer. But why they could not be successful in medical care? No investment, no market to sell. Okay, probably even the Chinese, okay, I'm just trying to exaggerate. Even the Chinese would be afraid to eat their own medicine. Possible. Who knows? Suddenly if they die, finished. Now, recent example, what you saw in this COVID, China, they sold, what is that vaccine called? Sinovac and what is the other one? One more, Sinovac and I forgot the name of the vaccine. They sold both vaccines. What happened now? Useless. Now the whole world has to go back and they have to vaccinate again one more time. Chinese vaccines became useless. That is what China produces. Sinopharm, yeah. Sinopharm. Both became a failure in the international market. Whoever took Sinopharm or Sinovac, they all have to go for booster shots again one more time because Chinese vaccines didn't work. So, the answer is there. Okay? Right now you can see that example. So, different countries have different problems, different issues. So, we need to deal with that and the data will give us an idea how we deal with that. Okay?
Next one, even the Chinese military, they are strong military, but the only question is their weapons they produced are not being tested so far successfully. That is the biggest problem. Now, suddenly if there is a war and if they start using the weapons and if these weapons become a failure, that's it. It's gone. So there are so many questions that we need to ask especially when we study about China. Okay. So okay, rest of the next one is quality of education. Okay, 6.4 million young people in the US between ages 16 and 24 are neither in work nor in school. Now, that's a big number. Every time we think about education, we talk about America, right? Oh, America best. Yes, but you have to see the overall. We cannot take just 1 or 2 or 3 universities and best. Okay, Harvard is the best. Okay, then MIT is the best. Okay, fine. But generally, you have to see the overall. Remember, not everybody can go to Harvard. Not everybody can go to MIT. Okay, just 1 or 2 universities. That doesn't mean the whole country is perfect. It's not the case. And if you go to some of the best universities in America, who's teaching in those universities? Do you know if you have visited? In case if you go and visit in the future, please go and do the survey and find out. Most of the best teachers in their best universities are not really 100% Americans. They all are from outside, from Asia, from Europe, from other countries. They are not from that own land. So what America does is they take all the best brains from all over the world and they keep them in America and tell them to work and live there. So the country gets a big name, right? But basically the minds, the best brains are from outside. They contribute back in America. There are so many data I can give you because we are doing the comparative study. Now coming to other parts of the world, there are some of the best places to study. Okay, some of the best places. Japanese universities are well known. Chinese, some of the best universities are there. Singapore, Hong Kong, then of course Europe. We cannot ignore Europe. Very important, best places. Germany, Norway, Sweden, Benelux regions, Belgium. They all have some of the best universities in the world. Now, we don't know that. We don't see that. We don't check that because the media never talks about that. You turn on the television, you turn on something, always they talk about America, America, America. Britain, Britain, Britain. Sometimes Britain, mostly America. Why? Because these news channels are owned and run by the Americans. So they have to show only the best thing about that country. We don't look at the rest of the information. That is our problem. Okay? We are ignorant. If you Google and search, you will find out some of the best top-class universities and education centers all over the world. Asia, there is a lot. I want to tell you, even Thailand has some of its best. Okay, it has world-class standards. I can easily tell whether it's our Mahidol or King Mongkut's University. They're well recognized all over the world. Some of the best. In fact, some of the I cannot remember the names. Thailand has one of its best dentistry programs, world best, from Mahidol. Mahidol School of Dentistry is one of the best in the world. Okay, so there's a lot. Don't underestimate this country. Okay, there's only one issue here. Can somebody tell me? There's only one problem here. Can you guess what is that? If we solve this problem, everything will be okay. Okay, number one, okay, corrupted politics. I will take that. Okay, I will accept that. Okay, one more. Try one more. You're right, corrupted politicians. You know why politicians never do anything? I'm telling you, this is from my... politicians will never do anything good for its population because
if you make everybody smart, if you give the best education to everybody, what will happen next? Can you answer, please? What will happen if the government leaders give the best education, best system to the population? What will happen next? Anyone? Come on. Let us keep this for discussion, okay? I want to discuss this. What will happen? More intellectual people, more opposition. Exactly. You are right. That is the answer. If they make people smart, then people will question and they will not vote for them next time, right? People will think and they will change their mind. This is the key of the politicians. Don't give the best to the people. Keep everybody in darkness. Don't give them good education. Keep everybody in darkness. Every 4 years, go and fool them, get the votes and take the tax money and live happily. This is what happens. So politics is number one reason. Okay? Okay. It's a good answer. Very good. And next one, I will give you, this is a very important, okay, answer. Now, even if the government is not supporting or not doing anything, we can do by ourselves, right? We can read and write. Information is available. Internet is available. Yes, but the problem with us is we don't use our time. We are lazy. Always we sit and play these stupid video games and chat and social media. We are wasting our time. That is our problem. And they know it very well. The government will give everything to keep the people busy to waste their time. Okay, watch this movie, play this game and enjoy. Sanuk, sanuk, right? Sabai, sabai. These words are very dangerous words. Sabai, sabai is a very dangerous word, right? To me, I consider that. It is nothing called sabai, sabai. We need to be serious. Okay? We have one more word. Everything, for everything people normally say, Epinrai. Right? That is not a good word. Pen, it matters. Everything matters. Sometimes we need to be serious. It is not only about us, not only about your life. There are more young generation to come in the future. We have to prepare for the younger generation also. We have to keep the best and give the best to the next generation. That is our responsibility. Okay, so we need to be aware. We need to wake up and try to be serious in anything we do. Okay, don't wait for the politicians. They will not give you. For sure, I can tell you. You have to do by yourselves. Self-study, self-improvement, that's the best. Okay? Okay, now, second, that's the literacy rate. Let me. Okay, the most literate countries in the world. Now, when I say the most literate countries in the world, education, right? Look at these countries: Uzbekistan, Ukraine, San Marino, Latvia, Estonia, Czech Republic, Lithuania, Tajikistan, Azerbaijan, Kazakhstan. Sometimes we tend to believe that, oh, Britain and America and Australia, they are the top among the literate countries. It is not. Look at these countries. These are the highly literate countries, which means people in these countries can read and write, at least the basics. Now, what about the worst countries? The worst: Chad, Guinea, South Sudan, Niger, Mali, Central African Republic, Burkina Faso, then Benin, then Afghanistan. Now, among these 10, only one is in Asia. The remaining all are in Africa. Now, we can understand, I understand why Africa is like that. It is not their problem. The Africans were ignored. The Europeans, they took all the resources in Africa, but they did not help African people. They treated them like animals. They did not treat them like humans. They were physically strong, so they used them only for labor, physical labor. They did not teach the Africans to learn to
That is why Africa is still suffering very long time. Now, Afghanistan, yes, we know the reason why. Because Afghanistan was for a long time, they were under the, what do you call, extremist rule. They suffered a lot. So many foreign invasions, war after war after war after war, non-stop. So that is fair enough to understand Afghanistan, right? Okay, now look at this, top countries in education, okay? Now when it comes to education, now America becomes the top. Now, you see these are the top countries in education, okay, 9 countries, America and Europe. And Japan is there, one country in between, only one from Japan. Singapore will come in this top spot, okay, no doubt. So this is the average where the country's education system is good. We are talking only about the education system, okay? So if you look at from that perspective, America comes on the top. As I told you earlier, America's education institutions are run and served by the people who went from outside into America, mostly Europeans and Asians. If you want to find out, you can go there, you can discover by yourself. You can see that if you get a chance to study there, okay? So that is one. Okay, with that information, I will give some time for you to ask any question if you have any questions to ask, because I don't want to add too many data in this one, okay? Too many data will be very confusing. So I want to leave this to you right now so we can have some questions, and if you have any doubts, please ask. I will reply and let us finish this. Anyone? Hope all of you can hear me. If you cannot, then you can at least type your questions, chat box. You have talked about colonization, exploitation of Africa. Could you tell about British Raj? Okay, when you say British Raj, that is an Indian term. Okay, that is what we use. British Raj means British rule. Okay, see, okay, I will just plainly put this information. Britain went and colonized because they want resources. They went in search of resources, but when they went, they found more than the resources. They found almost everything. To put in a simple and easy sentence, I can tell very easily, Britain became powerful, Britain became rich because of the colonies, especially India. You can easily tell they took everything from one country, India, and they made their country rich. That is the easiest way to put it. So they are, I can say, the biggest thieves. They had stolen this country for more than 200 years. And how many of you have seen the Queen, the British Queen, the present one? If you see her picture, she wears a crown, okay, the crown. If you see her crown, there is one big diamond in the front. It's called the crown, very big, the biggest diamond in the world. It's called Kohinoor diamond. Do you know from where it was taken? Kohinoor diamond was, among all the diamonds they had stolen, this was the biggest diamond from India. It was placed in Taj Mahal, okay, for the love of Shah Jahan and Mumtaz. When Taj Mahal was built, king put the best one for the love for his wife. The British queen thought she is the wife, so she took it. Okay, any other?
Only one question. Come on, what happened? You're silent. Are you there? Are you awake? Afternoon time is not the easy time, okay? I know, I understand. Try to keep yourselves active. Try to keep yourselves active. Okay, any questions from today's class so far? Any doubts, any questions? If you can think, there are so many questions you can ask. Okay, if you want to find out about the data, or if you want to know about, okay, some issues, up to you. No? No questions? Yes, questions? You all awake? Boys, are you awake? I cannot see you, so I need to ask you. I can ask you to turn on the cameras, but anyway, it's pointless. Okay, fine. If there are no questions, then I will have to stop with that topic. I don't want to go deeper into more information for today. We will continue in the next class onwards. I think all of you have received the PowerPoint already with you, so you can have a look at the data for your own observation. Okay, I'll give you 1 more minute if you have anything. 1 more minute. Otherwise, excused. It's 5 minutes early. I will share with you just a clip, news clip. Please look at this, okay? I want you to look at this. This is today's news from Bangkok Post News. This is today's news. Look at this. Okay, wait, look at this. This was a group. I saw this news yesterday morning. Today it was there. A proposal to legalize porn and sex toys, pornography and sex toys, submitted to the House Speaker. Look at this. Where is our young generation going? This is my fear. We have so many things to achieve. I wish these people, young people, can go and submit a bill and ask money from the government. Tell the government, we want to invent a satellite. We want to build a rocket to go to the moon. Give money. I wish they ask. I cannot believe young people go and ask the government to make pornography legalized. Very, very, very sad situation. I don't know what to say. And they go and ask for things which we cannot even think of. Look at the kind of mindset we have. This is the biggest worry of the educators. Where are we going? Where is the society going? What is your opinion? You saw the news, right? This was yesterday. Yesterday's news. What is the date? Look at this. Published on 16th November 2021. Yesterday's news. It was in Bangkok Post headline. Online sex performer Suthanya, 19-year-old. Look at the age. Akka Nong and center creator, okay, whatever. At a parliament on Tuesday to propose a legalization of pornographic content and sex toys. What to do? What is your opinion on this? Or somebody asked me, do you watch this movie type?
Of course, I believe everybody would have definitely watched in their lifetime when you were young, because those days it was the age. Sex is open right. Okay, somebody asked a question. Sex is open right. What can you make your question very clear? What do you mean by asking sex is open right? What does it mean? Make the question very clear so I can answer you. You have 3 minutes. How many of you know this word, the easy word? Open secret. Do you know this word, open secret? Okay, open secret means what? Everybody knows about it, but nobody really talks about it. That is what we mean open secret, okay? Yes, it is a basic need of life. I very strongly believe, because this is, according to Sigmund Freud, one of the greatest educationists in the world, sex is a basic need of every human being, because we are social animals and we need that. But that doesn't mean that you make that as a profession. Considering that Thailand is known worldwide for sex tourism, everyone is in this country know about Pattaya, to make no sense. Okay, I understand your point, okay? Now my point is what? Are we building a society? Are we building a young generation based on this? That is my question. Right? Yes, world known, okay? But we can change that. See, every country has sex tourism. Every country, remember that. Most of the countries, there are prostitutes in every country. In fact, if you see India, India's prostitution is much higher than Thailand. Okay, but the numbers are high. But if you see the percentage, India's population is very high. Okay, 1.4 billion. But if you see the percentage, it is low. That is why nobody talks about India. But if you see the numbers, India's prostitution is higher. So every country, Argentina, high percentage, but the population is low. You go to European countries, Holland, high, but the population ratio is small. So we don't see that. It is there every country. But what I'm saying is, we don't promote a country based on sex tourism. That is totally wrong. That is my point. Okay? I'm saying, yes, you want, you go ahead, up to you. Keep it personally. Don't declare. Don't bring it to the public forum. Don't discuss about it, because it's a basic thing everybody needs. So you find your partner, you do whatever, be quiet and take care of your life. We cannot promote a country, a nation's idea based on that. That is not acceptable. Okay, we have so many things to achieve. Our young generation has so many. We need to prepare young people to go to the moon, to go to Mars, to build some infrastructure. That is what we need. We need to implant these ideas in our younger generation. That is what I'm trying to say. We cannot teach our young children, tell, okay, go have sex and make money. That is that is what I'm against it. We should not lead the young generation like that. People take it so easily. You know why? Because it's easy money, quick money, right? Quick money, but unacceptable. Okay, fine. Any other? I told you already, Thailand is far better than many countries in its education system. Okay, I know that. I have studied that. But how many people know this? We need to promote that first. You need to promote, tell the world that, hey, we are good in so many things. Okay? And we need to promote and make this country rich with technology. Okay, that is very important. Okay, we can continue to discuss about that, because there are so many topics coming after this. Okay, very important topic. We will be discussing about that in the coming weeks. So I will take leave at this moment. Okay, have a good day, and we will see you in the next class. See you. Bye.
สวัสดีครับผมโอ้ธนกิจผมพูดถูกนะอ่านที่เราเขียนอยู่เนี่ยถูกของเรานะ Considering that Thailand is known worldwide for its sex tourism และดีพอยด้วย everyone is in this country know about พัทยาพัดพงด้วยพัทยาพัดพงมันก็มีทั่วไปจริงนะค้าประเวณีมีทุกจังหวัดอ่ะร้านนวดก็เป็นค้าประเวณี everyone in this country know about พัทยา it makes no sense that it is illegal since the police never enforce the law anyway police ไม่ได้ enforce the law government มัน enforce the law ไม่ใช่ police ก็จริงนะเห็นด้วยประเทศไทยประเทศกันเนี่ยท้ออะไรรีคือ examine you for อะไรเรียนวิชาอะไรกันเนี่ยรีพิมพ์สำคัญไม่ได้ว่าอะไรคือเอาไม่ใช่เอาความคิดเป็นหลักแกมมาช่างเอาไว้ก่อนแต่มันรู้เรื่องไงซิโนฟาร์มมิโอเคบัตซิโนแวคอีซึ่งแตกต่างไงซิโนฟาร์มซิโนแวคแตกต่างไงครับอยากรู้ผมจะคอมเมนต์อะไรผมเป็นเรื่องซิโนฟาร์มซิโนแวคแตกต่างไงวะผมยังไม่ใช่มันเชื้อตายเหมือนกันเนี่ยถูกปะคอมเมนต์เรื่องอะไรพวกเซ็กทอยพวกไปค้าประเวณีหนังโป๊จริงๆนะเอาจริงๆเอาจริงๆใครเป็นคนเริ่มไอ้พวกไอ้หนังไอ้พวกแบบถ่ายหนังโป๊แล้วแบบไปกระแดะแล้วบอกไม่ได้นะคุณถ่ายให้ประชาชนเห็นอันนี้เหรอจับได้ทุกคนนะขอเน้นนะว่าจับให้ได้ทุกคนนะอินเดียครับพูดมันมากก็เลยตามเขาให้มึงพูดเป็นศีลธรรมไม่อยากจะพูดพรทับโดนไอ้นี่โดนแบนเพราะอะไรพรทับโดนแบนเพราะอะไรพรทับเมืองไทยก็แบนเพราะอะไรทำไมไม่จับคนนั้นน่ะถูกปะแล้วทำไมไม่จับคนนั้นล่ะเป็นใช่ไหมคุณทำได้แบบไอ้นี่มากกว่าคุณทำมากกว่าคุณทำอย่างนั้นน่ะแล้วคุณไม่จับคนที่เขาทำผิดคนนั้นล่ะเก็ตปะคือมันแบบมันไม่ make sense นะแล้วพอแบบคนในประเทศตัวแบบอย่างเอาแบบอย่างคนนั้นน่ะเอาแบบอย่างไม่ได้เขาทำได้คนเดียวบ้าตายไม่พูดแล้วอยากดูทำไม่ได้อยากดูเห็นหน้าเขาหมดลมแล้วเดี๋ยววันนี้ขอ13ข้อแล้วเดี๋ยวจะให้ทำงานต่องานที่ให้ทำมันจะไอ้นี่ด้วยนะมันก็ให้เราส่งในนี่ด้วยนะครับส่งมาในเดี๋ยวให้ส่งในอะไรในคลาสรูมดูดิมินทาชาวบ้านพูดไม่ถูกผมมาในคลาสรูมด้วยให้เวลาในคลาสรูมมันจะมีอยู่มั้งเดี๋ยวแป๊บนึงนะเปิดคลาสรูมให้ดูก่อนหมุนดิคุยอินเดียเขาว่าไงเรื่องนี้คือถ้ามันเปิดคุยกันแบบเสรีภาพได้มันจะดีกว่านี้เห็นปะมันเปิดคุยเสรีภาพไม่ได้ก็เลยแบบ
6/1อันนี้เดี๋ยวจะส่งวันนี้มีให้ลงให้ดูเลยassignment นะเป็นอัปเดต1ผมอัปเดตแล้วกันคะแนนไม่ยังไม่มีส่งมาก่อนส่งวันนี้วันที่17กี่โมงบ่าย 320บ่าย 3 20เท่าไหร่25แล้วกันอันนี้เซฟเนาะโอเคassign ลุยเราทำแค่ไหนส่งแค่นั้นครับเราทำมาแค่ไหนเราส่งแค่นั้นก่อนเลยมีใครเริ่มทำไหมยังเดี๋ยวก่อนมีใครเริ่มทำไหมยังถามก่อนมีใครทำยังมีใครทำยังไงหรือว่าวันนี้อยากได้เวลาตั้งค่าเพื่อจะทำเพื่อจะส่งงานนี้เอาไงว่ามาเสิร์ฟพร้อมเสมอว่ามาทั้งค่าแน่ใจนะว่าส่งอันนี้ได้ให้ได้นะไม่ว่าอันนี้ให้ได้จริงๆไม่ว่ากันงั้นคาบนี้ไม่ต้องให้เวลานะครับทางคาบแล้วก็เดี๋ยวส่งไม่เอาทั้งหมดนะเอาเท่าที่เรามีณตอนไหนณตอนนี้เฉยไม่ต้องส่งมาทั้งหมดนะครับไม่ต้องส่งตัวฟันนั่นมานะเอาแค่เราทำแค่ไหนเอาแค่นั้นก่อนส่งมาให้ดูก่อนโอเคนะส่งขอตัวแทนคนเดียวส่งในนี้นะครับแล้วก็เขียนว่าอยู่กลุ่มไหนจำกลุ่มกันได้ป่ะว่าใครอยู่กลุ่มไหนเดี๋ยวเขียนมาให้เดี๋ยวเขียนกลุ่มให้ก่อนมี7 กลุ่มเขียนมาแล้วว่ากลุ่ม 1 กลุ่ม 2 กลุ่ม 3เดี๋ยวเราจะเขียนไม่ให้อัปเดตกับตอนพรีเซนต์มัน significant difference ได้ไหมครับแบบส่งมาให้ดูก่อนถ้าอยากเปลี่ยนเรื่องก็ค่อยว่ากันอีกทีนึงแต่ตอนนี้อยากเห็นว่าเราวางแผนไว้ยังไงบ้างและเราทำอะไรไปบ้างแล้วเนาะขอดูแผนการที่เราวางไว้แล้วเราทำอะไรไปบ้างแล้วก่อนแล้วกันได้มันเปลี่ยนแปลงได้ครับระหว่างที่เราทำอยู่ถ้ายังไม่ไฟนอลเราเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลาคิดว่าใครคิดว่าทำแบบเนี้ยมันจะดีขึ้นก็ทำไปเลยไม่ว่ากันทุกอย่างจะจบลงหลังจากที่เราพรีเซนต์แล้วกลุ่มที่ 1มีใครบ้างเขียนมาด้วยนะตอนเอาตัวแทนส่งคนเดียวนะครับแล้วก็เขียนมาว่าอยู่กลุ่มไหนแล้วก็อีกเรื่องหนึ่ง
ถ้าเพื่อนเราไม่ช่วยงาน สามารถส่งเมลหามาสเตอร์ส่วนตัวได้เลยเนาะส่งเมลมาเดี๋ยวมาสเตอร์เก็บเป็นความลับเองเพราะว่าเดี๋ยวมาสเตอร์จะปรับคะแนนให้ว่าใครไม่ช่วยงานไม่ช่วยงานอะไรยังไงเพราะถ้าเกิดเราไม่ช่วยงานก็ไม่ควรจะคะแนนเท่าเพื่อนประมาณนั้นเองแค่นั้นเองถ้าสาวไม่ช่วยงานได้ตัดคะแนนไม่เลยอย่าให้คนกับห้าสองไม่ช่วยงานตัดคะแนนนี้ดีกว่าตัดคะแนนเลขที่15ดีกว่า รหัสคลาสรูมใครลืมหรือใครต้องการ ตอนนี้ใครอยู่ก็พิมพ์เลขจิ้มเลยนะจะได้เช็คชื่อพิมพ์เลขจิ้มเลยครับ45กลุ่ม4มี43ด้วย ไม่เชื่อ แป๊บหนึ่งนะครับแป๊บหนึ่งนะครับ ฮะ ผมอยู่กลุ่ม7ผมอยู่กลุ่มอะไรนะเกิดอะไรขึ้นนะ ผมอยู่กลุ่ม7ครับ กลุ่ม7 45กลุ่ม7ใช่ไม่ถูกอ่ะเอ่ออิจฉาอะไรไม่สวยเดี๋ยวนะธนาบูลเคยเขียนถูกปะ52คืออะไรวะ
เจอบางคนพัดหลอกเนี่ยตัดคะแนนมันถูกไหมเช็คด้วยว่าถูกว่าที่ไม่ต้องเขียนเนี่ยครับเลขที่ถูกไหมแต่ละกลุ่มอะถูกเนาะ45มามีใครมาอีก15 46 458กลุ่ม4มี43ด้วย4 คนอยู่กลุ่ม2ไม่มี49ไม่เกี่ยวกันนะครับโอ้ยขอโทษเอาผ่านไปว่านะครับผมพันไม่ให้มีกลุ่มแน่นอนทำงานเดี่ยวดีกว่าทีมได้ที่ไปด้วยครับ ตอนนี้มีมาแค่กี่คนเอง1 2 3 4มาอยู่4 คนเองตัวเองเฮ้ยอย่าไปดูตัวเองขนาดนั้นมาพิมพ์นั้นเรื่อยๆชื่ออะไรแม่นี่มา48 คนเองเหรอคือใครอยากส่งเมลมาเฉย
มาสเตอร์ครับ ครับว่า บทนี่เปลี่ยนได้ใช่ไหมมาสเตอร์แบบถ้าจะเปลี่ยนเนี่ย กดถ้าอยากเปลี่ยนก็เปลี่ยนได้ เอาที่เราคิดว่ามันเหมาะสมกับเราที่สุดอะเหมาะสมกับเราที่สุดอะ มีคำหยาบได้ไหมมาสเตอร์ ได้ครับแล้วแต่เราเลย แต่ก็ต้องดูว่า เอ้ย เราทำบทนี้เพื่ออะไรประมาณนี้เนาะมีคำหยาบเราเหมือนคุยกันธรรมดาเหมือนคุยกับเพื่อนคุยกันอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ต้องเดี๋ยววันนี้เอาเท่าที่มีเอาเท่าที่ได้อะแต่วันนี้ก็เก่งมากเลย คนกรีดลาเหรอวันเนี้ยหรือเขาไม่อยู่เองมีใครรู้ไหม
อ๋อ stop sharing นะ ขอ4 โมงได้ไหมทำไมอ่ะ ให้เอาแค่คร่าวๆเฉยๆยังไม่ต้องแบบเป็นตัวเป็นตนแบบเป็นเรื่องเป็นราวเอาแค่เท่าที่เรามีพอแล้วไม่ใช่ไม่ได้แบบสีเรียสขนาดนั้นนี่กะเสร็จเลยเหรอโคตรโหดอ๋อดูแบบเป็นจ้าบเฉยๆจ้าบขอจ้าบไปเฉยๆพอแล้วเอาเวลาไปทำอย่างอื่นเอาเวลาไปทำไปเล่นไปอะไรชีวิตน้าใครเป็นน้าเดี๋ยวปรับให้กันนะ4 โมงนะไม่เกิน4 โมงนะจริงจังนะนี่ไงมีแล้วส่งไปแล้ว1 กลุ่มด้วยสุดยอด4 โมงนะได้ไปให้แล้วเขียนบทยาวขนาดนี้จำได้ไหมเนี่ยโอเคส่งงานกันด้วยนะครับผมก่อน4 โมงสวัสดีครับบ๊ายบาย
Thank you.